musí jít tam za tu reťaz. No, to je jasný, pojď. No musí, já tě budu držet, prostě. Dobré, už to, pojď, ty. David! No pojď, 3, 4. Mami, a ty čo tam? A teraz poviem niečo a ak to nespravíte, tak vás spustí nejaký postih. To čo? Znamená, a že... Čo? A hodíš do vody? A jaký postih? Nie, to uvidíte, keď to nesplníte. Takže radím vám to splniť, že zem je lava. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tak ty máš kujapu.